sempurna. Ini untuk mengantisipasi atau solusinya terkait gambar. Sehingga malaikat mungkin kayak gambar kayak piye ya, sempurna apa ora kayak. Oh, ndak sempurna, ternyata kupingnya ketutupan, ndak ketok kupingnya. Mungkin seperti itu gambarannya. Napa ki wonten ngene iki sing teng dalem enten cara patung, terus sempurna bentuke, apa meneh orang nganggo klambi. Enten. Mbah Semar wayang. Wayang niku bukan merupakan apa nggih? Bukan merupakan, kalau menurut saya bukan merupakan sebuah gambar yang sempurna. Bukan merupakan gambar yang sempurna. Coba diamati rata-rata gambar Mbah Semar itu. Coba dengan amati patung Semar. Kula nggih duwe lho Pak patung Semar. Tapi itu tidak sempurna. Tidak sempurna patung Semar itu. Napa tak jumukne, kula yang duwe lho Pak gambar Semar. Cuman yo itu diamat tidak sempurna. Tidak sempurna itu. Contoh mungkin Semar-semar yang didesain melalui kulit. Nah, ini itu tidak sempurna sebetulnya. Boten sempurna. Jadi niku sekiranya ada yang terlihat mungkin makhluk-makhluk apa jaran, apa-apa, ini kalau bisa tidak disempurnakan. Kalau bisa tidak disempurnakan. Artinya sedikit atau berapa persennya itu dihilangkan biar tidak terlihat sempurna. Mengingat dawuh Kanjeng Nabi kados makaten kala wau. Enek-eneh pendapat iku sing menjelaskan yang dimaksud gambar-gambar iku ya kuwi gambar sing wudo. Gambar sing wudo. Artinya terlihat sebuah auratnya. Terlihat sebuah auratnya. Contoh masang gambare artis Korea dan seterusnya. Jadi itu auratnya terlihat dipasang di dinding. Nah, maka itu yang dimaksud para ulama sebagian kados ngoten niku wau. Lah, biasane ngono-ngono iki sok dipasang ning tanggalan. Duwe apa tok wong iki? Pewanggalan gambare artis ayu-ayu. Pasang ning ruang tamu. Bah ayune wong kae. Udele ketok sak pinunggalane. Lah cara udele sapi ngono ora masalah. Lah udele artis Korea yo bodong. Bismillahirrahmanirrahim. Yang seterusnya awakin liwalidayhi, ini yang paling penting bahaya. Tergolong yang mana malaikat tidak mau masuk pada suatu rumah, yaitu di dalamnya ada penghuni rumah atau salah satu keluarga rumahnya ada yang memiliki karakter berani kepada orang tua, utawa wong sing menentang orang tua. Orang duwe sopan, orang duwe santun, orang duwe unggah, orang duwe ungguh terhadap tiang sepah kekalih. Nah, jadi ini penting terkait berani nenggone wong tuwek iki aja sampai sepisan mawon dipun laksanakaken. Karena begitu di situ ada sosok yang berani kepada orang tua, maka malaikat tidak akan datang ke rumah panjenengan. Misalkan asline jenengan oleh jatah rizki sangka ngarsanipun Allah yang dihantar oleh malaikat, maka malaikat kembali kelepat rezeki ini dibalekne. Dibalekne yang sopo? Mungkin apa ya ceblok ning gone tanggane, apa ceblok ning sebelah omahe jenengan, apa diceblok ning ngulan-kulon, padahal tujuannya ning pogalan. Seperti itu. Makanya kita harus taat
kita harus bekti, kita harus taat patuh kepada kedua orang tua. Karena banyak sekali dasar-dasar yang menekan kepada kita semua untuk taat kepada orang tua, berbuat baik kepada orang tua. Ya tentunya secara fisik maupun secara rohaniah, secara nopo mawon. Lek jenengan secara harta benda memiliki dan mampu, maka muliakanlah orang tua dengan harta benda. Ketika jenengan mampu mendoakan, maka muliakanlah orang tua dengan sebuah doa. Ketika panjenengan mampu memuliakan melalui tenaga, maka muliakanlah orang tua menggunakan atau melalui tenaga. Ketika mampu menggunakan pikiran, maka muliakanlah orang tua dengan pikiran dan seterusnya. Jadi niku harus kita lakukan sebagai orang Islam sesuai apa yang dijelaskan dalam kitab Wasiatul Mustafa tersebut. Yang seterusnya au baitun la yadkhuluhu dhaifun. Sing malaikat ra gelem mlebune ya kuwi sebuah bangunan rumah sing ora tau dileboni dayoh utawa tamu. Iki malaikat tunggal wedi arep mlebu. Soal disawang singklu, disawang angker, peteng dan seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali, isna'il ma'rufa walau ma'as suflah. Wasiat yang seterusnya, ya Ali, isna awakmu iku nglakonono kebaikan walau hanya ma'as suflah, walau hanya seukuran orang yang rendah. Artinya bagaimana? Ada wasiat selanjutnya, qala Ali, Sayyidina Ali dawuh, duh Kanjeng Nabi, wa masuflah. Apa sing dimaksud suflah? Ya Rasulullah. Qala alladzi idza bu'idza lam yarta'id. Yang pertama, suflah iku ya kuwi wong sing nalikane dituturi endak gelem nampa. Sing nalikane dituturi ndak gelem nampa. Walam yata'id, ora gelem nrimo pitutur. Wa idza zujira lam yang zajir. Ketika seseorang itu dicegah utawa dihalang-halangi terkait perbuatan buruknya, maka tidak pernah kapok, wala yubali, dan tidak peduli, masa bodoh. Artinya ngeten Pak, uang iku sak nakal-nakale uang, sak asor-asore wong, sak beling-belinge wong, kowe mesti isik duwe kebaikan walaupun hanya sebutir biji sawi. Mesti duwe. Jadi wong iku mbok eleke kaya ngopo, nakale kaya ngopo, ndugale kaya ngopo, isik duwe Pak kebaikan sebutir biji sawi. Lah akhirnya Kanjeng Nabi wasiate ngono kuwi, kowe nglakonono kebaikan walaupun hanya seukuran kebaikan yang dilakukan oleh ahli maksiat, oleh ahli dosa. Jadi jangan sampai kita sama sekali tidak memiliki kebaikan. Qala wa ma qila lahu ya Ali, shadaqatu sirri tudfi'u ghadabar rabb wa tajlibul barakah war rizqal kabir wa bakir bisodaqah fa innal bala yang zilu qoblal bukur faturaddul qada fil hawa. Yang seterusnya, ya Ali, ngertenono sodakoh, entah sodakoh ini arahnya kepada tamu tadi
memuliakan tamu, memuliakan kedua orang tua, memuliakan teman, saudara dan seterusnya. Ya Ali, ngertenono lek sedekah sirri iku tutfi'u ghadabar rabb, iso menghilangkan utawa nyirep utawa mateni bendune Gusti Allah. Jadi makanya sedekah itu ada tipenya, ada sirri, sirrau wa alaniyah. Jadi sedekah sirri itu manfaatnya iso menghilangkan atau melempar utawa menghancurkan bunteti ghadabe utawa murkane Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu wadajlibul barokah, iso nekakne barokah tur yoni mah. Warizqa, iso nekakne rizki al kabir sing go wedhe utawa akeh. Iso nekakne rezeki sing gedhe iku sedekah sirri. Makanya dalam rangka kita hidup ini, program kita kalau bisa ya kita punya sedekah sirri, yang mana anak istri kita pun tidak mengetahui sedekah tersebut. Entah nominalnya berapa, kalau memang di situ bentuknya apa, harta atau rupiah. Kalau bentuknya kebutuhan atau material, entah nominalnya seberapa, itu kita harus punya sedekah yang sifatnya sirri kados ngoten niku wau. Ora usah ndelok nominale piro. Misalkan rupiah 500 rupiah kelutik, tapi belas mbek enek wong roh sak liyane awake dhewe. Bahkan sedekah sirri itu tangan kanan memberi, tangan kiri tidak mengetahui. Sampai sak ngoten niku ukuran sirri. Jadi ini merupakan ritual yang sangat-sangat penting sekali. Maka itu wong sirri kok arep tak omongne, ora sida. Enggak sida, sirri arep tak omongne. Boten sida. Yang penting kita berusaha punya ritual kegiatan sedekah sirri, karena manfaatnya kados makaten kala wau. Yang seterusnya, menghabiskan wasiat yang terakhir ini, wa tajlibul barokah wa rizqal kabir wa bakir bis sedekah fa innal bala yanzilu qoblal bukur. Wahai Ali, isu ana sliramu iku nalika ngetokne sedekah. Krana balak iku tumibane sadurunge esuk. Nah, jadi dawuh Kanjeng Nabi, hidup kita itu bangun tidur pagi itu kalau bisa ini sudah pertama kali aktivitas adalah sedekah. Sebelum matahari keluar itu kita sudah sedekah. Karena apa? Karena bendune Allah, balae Gusti Allah, wabahe Gusti Allah, werenge Gusti Allah, tikuse Gusti Allah, manuke Gusti Allah, iku tekone sadurunge mletheke srengenge. Udane Gusti Allah sing ning kono tercatat mungkin berapa persen balak, itu yo tekone oleh memulai Allah sadurunge mlethek srengenge. Ingat panjenengan, pada malam takbir Idul Adha yang pertama itu hujan diturunkan malam hari atau pagi hari? Ayo, sahabat sing kelingan. Aku lho sik kelingan manter. Malam hari sampai teko rino gitu.
Nah, sampai toko esok bocah takbir kelilingnya sing mungkin ning kono takbir ndak eneng, ndak sido, sampai toko pagi hari, sampai toko siang hari, sampai niki wau terang. Sedina utuh. Coba dilihat itu Lombok di depan panjenengan niku cobi jenengan tingali. Majul. Memet. Hilang. Sakne, Pak. Kados ngoten niku. Itu datangnya sebelum matahari keluar. Maka ketika itu mungkin nopo warga mungkin mengadakan sedekah sing sabar subuh sedekahan kabuah sing duwe sama. Insyaallah ya ora sampai kaya ngono lho udane. Insyaallah ya ora sampai kaya ngono le merusak tanaman dan seterusnya. Lha itu kuwi macane wasiat lho kula namungan. Engko terus kula diarani ngeneng-ngeneng. Mboten. Memang seperti itu. Bala itu jatuh turunnya balanya Allah itu sebelum matahari keluar. Makanya oleh Kanjeng Nabi diantisipasi, lakonono sedekah sadurunge mlethek srengenge. Soale selak kedisian balake teko. Apalagi kalau secara sirri. Nah, maka wis otomatis wingo. Satu didasari yakin, dua didasari ikhlas atas sodakohnya. Tapi lek setengah-setengah, yumbuh. Itu wasiat Kanjeng Nabi. Kados ngoten niku wau. Jadi fa innal bala yang zilu qoblal bukur faturatul qada. Qoblal bukur faturatul qada fil hawa. Akhirnya sedekah itu mampu menolak balae Allah, wabae Allah, penyakitnya Allah ketika masih di nopo ning awang-awang. Ketika sik ning awang-awang kuwi wis dipayungi karo sedekahe jenengan. Niku. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bapak-bapak, ibu-ibu majelis taklim ingkang tansah dipun mulyakaken Allah. Nikilah terkait pentingipun kula panjenengan sedaya ngawontenaken majelis taklim. Di samping kula panjenengan sedaya ngugurne kewajiban, kula panjenengan sedaya mungkin mengetahui terkait beberapa hal-hal secara agama, secara kehidupan yang mana dibimbing melalui kitab wasiat Kanjeng Nabi kepada Sayyidina Ali yang dimuat dalam kitab Wasiatul Mustafa ini. Kenanipun makaten dalu punika ingkang saged kawula waosaken, insyaallah kita lajengaken pertemuan selajengipun masih pada tema yang sama kinkiran kedik niki cekap gantos fasolipun. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kalian Allah selalu dipun bimbing, dipun arahaken saged istiqomah anggen kula panjenengan sedaya nderek-nderek inggih punika majelis taklim, dipun paringa kesehatan zahir batinipun, kekuatan iman Islam ihsanipun sehingga saged pikantuk pagesangan ingkang bahagia, sejahtera, berkecukupan urusan dunia hingga akhiratnya. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal 'inayah wal 'afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kita tutup, menawi wonten pertanyaan monggo panjenengan tanglet mengke dipun wonten juru tulis ingkang badhe menulis pertanyaan panjenengan dan badhe dipun jawab pertemuan selajengipun.
inggih. La salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balli wa maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على محمد. Pendiri Nahdlatul Ulama panjenenganipun Rama Kyai Hasyim Asy'ari lan sak penunggalanipun niku ngenekne kegiatan silaturahmi tenggene keliling tetangga, tenggene keliling jamaah melalui wasilah amaliyah nopo tahlil wal istighosah wal yasinan. Sampai sekarang dipertahankan oleh masyarakat kecuali yang tidak mau mempertahankan. Dong toh? Nah, jadi ini babatnya para wali disambung di babatnya para nggih punika pendiri-pendiri NU, tokoh-tokoh besar NU. Ayo yasine digereti ning gone omah-omah. Supaya menawa enek omahe warga sing ora tau kanggonan tamu iku iso kelebonan tamu. Lek wis kelebonan tamu mongko rizki iku oleh Allah diturunkan. Jadi ini lho Pak alasane para sesepuh, para ulama salaf itu mengadakan sebuah rutinan yasinan, tahlilan niku keliling di rumah-rumah warga. Teng mriki sampun to keliling to? Sampun keliling. Allahumma amin. Dek malam bodo besar ya keliling. Dek bersih desa ya keliling. Dek yasinan ya keliling. Pokoknya kalimat keliling itu ada saja di mana-mana. Nah, jadi niku tujuanipun. Ini terkait memuliakan tamu. Inggih punika ingkang sampun dipun jelasaken idza nazala biqaumin nazala ma'ahu rizquhu. Ketika rumah tidak pernah dihuni tamu, didatangi tamu, maka ada solusinya. Solusinya inggih punika siji ngundang kanca ngopi, ngundang kancane majelis, ngundang tanggane, ngundang yasinan dan seterusnya. Pak Masud mohon ngundang kula mancing nang Sidoarjo njajal. Teng Mojokerto. Mosok mancing kok diundang undangan mancing teko Mojokerto, masyaallah.
Tapi ziarah lah, ini kesimpulannya ziarah ternyata setelah di lokasi ada undangan mancing, berarti kan ya lumayan. Kena kita mau stres. Kita lajengaken. Wa idzar tahala irtihala bi dzunubi ahlil manzil fayulkiha fil bahri. Ketika tamu niku wau pamitan, Pak nuwun sewu, sarehno niki pun jam 11 kula badhe kepareng nyuwun pamit. Tamune kluyur-kluyur metu, dosa saeneng-enengi, dosane keluargane jenengan, dosane panjenengan niku dijupuk, digawa, digendong, dipikul karo tamune sing pamitan niku wau. Digawa sret, ndah noleh abot. Ndah noleh abot. Mikul dosane jenengan, mikul dosane keluargane jenengan, dijatuhkan tenggene lautan utawa dibuang tenggene lautan. Jadi niki hebatnya tamu. Makanya Kanjeng Nabi wanti-wanti kon mulyakne ketika ada tamu yang berkunjung tenggene daleme Sayyidina Ali. Jadi wa idar tahala irtahala bidzunubi ahlil manzili fayulkiha fil bahri. Jadi monggo berlomba-lomba memuliakan tamu. Usahane kayak podo sonjo terus, podo namu terus nggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali, lam tadkhulil malaikatu baitan fihi tasawirun athilun aw aqin ni walidayhi aw baitun la yadkhuluhu dhaifun. Ada wasiat selanjutnya dawuh Kanjeng Nabi, malaikatipun Allah niku ora bakalan gelem mlebu ning gone omah yang di situ ada beberapa gambar-gambar makhluk. Gambar-gambar makhluk. Nah, ini nanti akan menjadi pembahasan. Jadi lek tenggene jenengan iku enek gambare makhluk. Iki teko foto barang lho, Pak. Masalahnya jenengan pas dadi manten di foto terus difigura terus dipasang ning tembok. Ngoten to?